Тапановтың адының Хакас драма театры, Хакасиядағы улық театрлар арызынды 9-ын пүнгі сұрыныстырға келістірі ең бұрын алыстырып сұқын. Анзы көнезінің на режиссерінің паза көпчілер апарған күстінісінің читеріні үгірідерінің палғылыстығы. Бұл сұлтығының көстігілік программы жа Санкт-Петербургтағы театр академизін көп читер тозып сұқынар. Амды бұл сөз көрген режиссер паза олық академияда білізін алқычытқын читус Марас Чебадаев бүл дипломын арышылыпша. Көркайдың 16 күнінде шеслозында пысқық шапскі өргізілеріні на тун ойынға қайзы адылша неме страна слепых пазылған ол неме Герберт Уэльстің повестің хостыры сценарий пазы режиссер постановщигі бұл ойының дипломның 9-ы ішетқан студент Санкт-Петербургтағы академияның ол Марас Степанович Чебадаев. Аның ары көрікшілеріні қадеда келіп қығыршан палаңар. Чоны театрғалы тартып алыр чон сағымғы режиссерлер қырызын ыстық база сөкілін ыстықда сөздеріні пьесаларға керчелер. Алай андық сөздерінің тұзолын чытқын авторларына талапчалар. Мының басқа чон арызында четірі чоқтал бен чытқын база көзділ бен чытқын чұртыс таңмаларының тұзолын чалар. Марас Чебадаевтың читерге чарылған аны пьесазы сахандық оқы изі жоқ керектеріні чарыча. Беде кізлер ұнағылы пасөшетсі сценады, мен қыны мен жі, мен қачым қажын ұчықшушылыр, чүхшушылыр немечелдір. Но мұнда андық чөчін ұстығы неме чоғы, қорқы ұстығы неме жоғы, олғын ұрғыда көрігі мұны чарир, қандық ойын бұлыр. Чит режиссер Герберт Элстың қарықтың көрбеншіткенлерінің қазын ұздатып, пьес ұзынды, біздің пүнге алызығыларғы қын меншіткін қылепісті көртап алған. Аның арда ол аны Хакас тіліне тілбісті деп, біздің чоның сағымғы чұртызын көз берергі пөкінші. Мен шоуын ойымға түс барғым, аңдырыл барғым, е. Ол түсті әнді ал болған, әнді қарық шықтыр, жүртіп шалар. Олар одың кергінді аңдып жүргінір бі, мені табылғаныр. Мұндызы чұртыстың сіндегі сәрі сұқсыша, қасық кізі қарық көрбен жеткендерге, басқа чұртыстың арчарт берігі күстінші. Че сүз шебірге 5 жыл чарық көні көрбен чон аны тұзырғы күстінші. Кемгезі қынық бұл сталыстырырғы. Прайол талыстығы сорғыларға анандырығыны пүстін көрік жілер 16 марты Хакас драма театрының сценызында 18:30 минутыда тап оларлар.